Jotono khulumung yapharwi haino hai Hello Sakham pandao ang Nitika norokno lamsok phiro. Chwng o jorao naina thangkha hinkhe phiyaba jora swlaijagwi tongo. Chwng tabuk aro tungblani molrok thangwi yakowi nai masing phairwrwk wngwi tongo. O jorarogo kwbangma lukurokno kwbangma bemarrok bai kubulwi mano. Wngwibo tongo. Tei mol swlaijakmani a jorarogo phiyaba kwbangma lukurokno aro bemarni yak bai kubuljagwi tongo. Phiyaba chwng o jorarogo hojak khe tongkha hinkhe o bemarrokni yakni katiwi mano. Ao, chwng obo hai kheno chwng tini koklam salainai, Ayurvedic ni twinai chwng chini tomung chamungrokno, chini lifestyle bomo hai khe tongkha hinkhe jora swlaijak phano, phiyaba swlai twtwi jorarogo phano a molrogo chwng tongkha hinkhe chwng bemarrokni yakni katiwi mannai. Aboni bagwino chini bwskango phai sok paikha Doctor Sudhir Ranjan Debbarma. Ao chwng tini bo bai koklam salainai, norokbo phiyaba chwng bai kwrwngnani bagwi hinkhe chini kokduk number norokni TV bwskangni je screen o aro rijak tongo, a kokduk number kainwi bai khe norokbo chwng bai manju hordi. Phaidi hinkhe borom gwnangno khulumung yapharwi, chini Hello Sakham pandao haino hai lamsok phiro. O jorao to chwng nukha, mane puja bo thangkha. Hinkhe tabuk masing phairwrwk twrwk twrwk khe. Hinkhe chwng o jorarogo to kwbangma masing phairwrwk se miya, chwng masing thangkhai saslang phaima jorarogo bo, a molrogo bo chwng bemarrokni yakrogo chwng nugo kubuljak lukurokno. Abo khe chini je tongnai borok jotono bemar bai kubuljak mano. Hinkhe o jorarogo chwng Ayurvedic twi naharna thangkha hinkhe bomo hai khe tongkha chakha hinkhe chwng a bemarrokni yakni katiwi man, mane chini lifestyle tomungni chamungrok bomo hai wngwi man. Aw, abono chwng tabuk sana thangkha khai, tabuk Ayurved twi jehetu chwng kok salaikha, Ayurved twi agebo chwng discussion rok khlaikha. Ayurved ni main uddesho no wngkha sustosya swasthya rakshanam, aturasya vikara prasamanam. Mane susto bekti, mane kaham kwrwng tongnai borok bahai teibo kaham kwrwng khe tongman. Susto bekti bahai khe sustota bojai narwkman. Tai bemar manjakrok bahai khe sak hamwi man, abono Ayurved ni mukho uddesho. Hingkhe chwng abono, chwng jodi chini sorio jodi bemar phaiya khai tonma khai hingkhai, tai to chwng tai kono treatment khlainani kono proyojon phaiya, ba bithi barai chanani kono proyojon phaiya. Abono chwng main chwng chini prothom no chini uddesho tongnai, target tongnai ebong chai tongma tongnai chini sorio jate bemar hapaiya wngnani. Hingkhe bemar hapaimani bibhinno karon tongo. Ha, hingkhe chwng tabuk chini Ayurved shastro o onek kichu twi no discussion khaijak. Jemon tam hinba ei je ritucharya, ha, mane mol, protek chini borok, chini chota mol tongo. Hingkhe o molo chwng bahai khe tongnani chanani, ebong mol swlaijakma jorao bo chwng bomtwi khe tongnani chanani, abono twi discussion khaijak tongo. Tai dinacharya, sapung phung ai bwchaman simi chwng teisa horo thumani jorao chwng bomtwi khe tongnani chanani. Amorok twino, ei je Chorok Songhita, Susrut, Ashtanga Hridaya, abo hai khe reference book rogo sajakma tongo. Mane, dinacharya bai ritucharya, o kainwi no, mane main kwlaio ta, chini lifestyle ni. Lifestyle. Ha, jodi chwng thik thak khai, abo mote cholima khai khai, chini sorio bemaro hapai manglak. Ha, hingkhe aboni bagwino chwng tini mainly chwng o ritucharya twino no salainai, ritucharya, dinacharya, bahai khe chwng chini sakno kaham tonna bagwi chwng bomtwi khe tam khai tongnai. Hingkhe abono chwng tabuk shastro mote saimano je chini mol chorta. Tam he sisir ritu, mane maising, early winter hino chwng. Hingkhe chini Kokborok khai maising. Abo wngkha nini Mag Phalgun. Ha, tai Bosonto, hingkhe Choitro Boisak phainai. Hingkhe Bosonto wngkha chini Kokborok he tangla hino spring, ha, hingkhe Bosonto, tarpor Grishmo phainai. Grishmo wngkha nini Josto Asar, Josto Asar phainai Grishmo kal. Hingkhe abo chwng tam hin chini Kokborok khai tangla hinta. Grishmo. Tarpor abo por khe Borsa, watwi mol jora wngnai. Borsa khe phainai nini teisa Srabon Bhadro. Watwi mol phainai. Watwi mol phainai. Hingkhe abo rainy season. Hingkhe teisa nini phainai wngkha Sorot. Osani jora. Osani jora. Hingkhe Asar, Sawan, Bhadro, hingkhe Asin, Kartik. Hingkhe abo nini hingkhe Sorot ritu hinjago. Autumn hinjago. Hwnkhe o je, hwnkhe tabuk jora khai tini, Ashin Kartik, tini de, jemon Kartik ni 16. Ha, hwnkhe chwng tabuk, Shorod ritu no tongkhu. Oh. Shorod ritu ni, ordek jorao tongkhu chwng. Hwnkhe kintu tabuk bwskango phainai, Hemonto. Hwnkhe ei je Hemonto ritu teisa phaijakna, abo khai nini masing hapmani swkang drop ta. Hwnkhe abo nini, Ograyan Push. Ashin, Kartik, Ograyan Push. Shorod, Hemonto. Hwnkhe o tabuk chwng, Kartik mas ordek tini 16 tarik, hwnkhe chwng oro tabuk Shorod ritu tongkho, kintu tabuk simino masingni, sibna cheng tongkha. Aw, nobar sibwi nobar tongkha. Sibna cheng tongkha. Hwnkhe tabuk obo ekta, rituni sondikhon phaina nai tongo. Hwnkhe ritu sondikhon chwng bonono hino, ei je tabuk nini Shorod ritu thangwi Hemonto ritu phainani nai tongmani, Shorod rituni last 7 days, 7 din, sapta kaisa swkang. Tai Hemonto rituni poila 7 din. Abo ritu sondikhon hino. O hwnkhe hati barni ta? Hati barni. Hwnkhe chwng o je protekta season o chini body ni ekta, change wngo. Body mechanism, body balance, chini psychology bo, everything, aste aste twrwk twrwk change wngo. Change wngo. Abo borom gwnang no kok mwthagwi chwng o kogo phai phinai kaisa kok tukna harlainai. Hello? Hello? Lamsogo takhuk, boron saharwi tong sagradi. Hello? Hello? Khwnai tongo, sari takhuk, boroni sahorwi tong? Omo, usuk masa usuk bahai khe wngo. Stroke wngmani? Oh, takhuk nwng stroke bahai khe wng abo saimanna muchungo na? Oh, takhuk nini omor khe bwswk wngkha, boroni wngkha sagradi? Omo, 35. Omor 35, 35 year, 35 year. Ei, boroni sahorwi tong? Khwai Komla Baganni. Khwaini. Ao khwnadi takhuk, chwng o kok salaiano nini Khwai kok. Komla Bagan. Ei, nini je swngmung, aboni chwng phirokmungno twinai chwng salainai. Khwnai tongdi, tei chini pandano bo nai tongdi. Hambai takhuk kok dupai kwrwngmani. Ao chwng o kokni phirokmung rogo ulo phainai, chwng chini kokno kisa salainai. Abono, ei je, mol sondikhon, bono hino 7 din, ni wngkha, tabuk Shorod rituni last 7 days, tai Hemonto rituni first 7 days. Oh. Abo ritu sondikhon hino. Ko o ritu sondikhono chwng ek ekta ritu o ek ek rokom chamung numung tomung tongo. Hwnkhe kintu tei ekta ritu hapaima sakha hwnkhe o ritu bo ekta, tomung chamung raida juda tongo. Hwnkhe iji kintu sondikhono, agini habit tei ulni habit abo tei mixed khai. Mixed wngthang. Hwnkhe jar jonno chwng ei je, 7 days, before 7 days, ha, tabuk Kartik mas ni last, 7 days ni simi chwng abono, apply khai thanai je, Hemonto rituni first 7 days ni no chwng abono, habit ja ja habit amo 7 days swkang simi chwng aste aste, chalok thangnai. Hwnkhe amtwi no. Hwnkhe tabuk ei je abo, ei je, chini chhota rituni bising, tinta rituno twiwi ek ekta part khaijaka. Ha, tamo Uttarayan, ha. Mane chhoita no teisa tinta, mane khaktam khe bak khaijaka. Tinta molno twiwi kaisa, Uttarayan, ha, Adan kal hinwi sajakha. Hwnkhe, abo wngkha Sisir, Bosonto, Grishmo. O tinta molno twiwi Uttarayan, Adan kal romjakha. Tei Bisorgo kal ba Dokkhinayan, ha, abo khai romjakha nini, mane, Bosonto, wngkha Borsa, Shorot, Hemonto. Hemonto. Borsa, Shorot, Hemonto o tinta no twiwi, ha, Dokkhinayan. Dokkhinayan. Dokkhinayan mane chini ei je suns ni goti no twiwi, salni goti no twiwi abo, mane tamo hin dokhin side twi khe abo thango, mane, sal barai thango. Tokhon ei je Uttorayano borok rokni bol khoi wngo. Mane chini strength, immune power, ha, loss, abo komi phaio komi phaio, Uttarayan. Hingke tar mane, Sisir, Bosonto, Grishmo, o tinta ritu o chini borokni bol khoi wngo. Chwng o kogo haino phai pirano tei kaisa kok duk naiklai sabo tong. Hello? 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 Lamsogo takhuk, sari tamo swngna muchung? Tamo sagari takhuk bujiliya tisa. Jaundice, jaundice. Jaundice, mane amai hapmani. Au, takhuk, khwnadi hinkhe chwng o koklam salaiyano. Au, borom gwnangno sanai puila chwng o kok, chini kok ma mwthagwi, obono kisa ma sasinai. Acha, actually, ha, thik ase. Chwng tini main uddesho khe chwng chini sorio jate bemar bahai khe phaiya wngnani. Abo twi chini discussion main, ha. Bemar wngkha hwnkhe chikitsa khainani abo to lama tongo no, treatment ni. Kintu chini sorio jate bemar bahai khe phaiya wngnani. Aboni raidano no chwng tini sukurbai sanai hinwi oro achuk laikha. Jar jonno ei je season, chini molo, protekta molo chwng bomtwi khe tongnani. He, hwnkhe ei je adankal, jeta ang Uttarayan hin saka, sisir, bosonto, grishmo, o tinta rituno twi adankal. Aro chini body immunity power loss wngo, body strength komio o season o. Hwnkhe tei bisorgo kal, Dakshinayan, abo nini borsa, sorot, hemonto. Borsa, sorot, hemonto o tinta ritu o chini bol briddhi wngo. Ha, immunity power bario. Ha, chini ei je tinta dos, bat, pitto, kof hinwi tongmani abo chini mane imbalance wngo, kintu pitto bari thango. Bari khe tamo khe chini digestive power, mane ok khwimarok barinai, khida barinai, hwnkhe chini body strength barinai o jorao, ha, i molo khai. Hwnkhe chwng abono, takhuk songno chwng abono sana nai tongo je heart stroke bahai khe wng ba jaundice bahai khe, kintu ei je tabuk mol, ha, chwng lifestyle jodi chwng maintain khe choli mankhai, ei je chwng, ei je heart stroke, abo ekta lifestyle disease, chwng abo lifestyle jodi kaham khe maintain khe chwng abono yakak mano ta. Au chwng ok twrwk twrwk kok pholoknai tei kaisa kok duk sabo tongnai nai. Hello. Hello. Lamsogo takhuk boroni sahorwi tong sagradi. Ang khe Teliamurani. Au, sari takhuk tam sungmung tong? Ani khai yakung ya mane sapne abo hai khe tong kha. Yakung yak sori hwnwi khi. Yakung yak sao? Sao yak. Mane abo o jorao de wngna agi bo hai wngo. Mane mol swlaijakma gwnwi de amo hai rok wngwi tong. Iko yak jura jura nangya no iko yak mane bade. Tai ko sa tong ya yak tau tau yak jura. Au. Boyos bwswk wngkha? 30. 33? 8, 8, acha. 38. Oh, 38, 38. Thik ase, chwng tini oro to chwng bahai khe bemar no kati tongman, katri tongman, abono twi se mainly salai discussion oro. Ha, bemar twi chwng to agi rogo bo salaikha, tini kintu chini sorio bahai khe bemar phaimaya wngno, abono twi no chwng mainly discussion khlainai. Ha, jotono no saklainai. Hingkhe chwng ei je ritu o, protek ritu o chwng abo hai khe tongnani, abo chini chamung numung bomtwi khai chwng chanani. Ha, jai hok, hingkhe tabuk takhuk khoroksa sakhe stroke wngo, hingkhe ei je wngo. Stroke bahai khe wng. Bahai khe wng ba, khe actually abo chwng blood pressure barikha hingkai, ba heart ni problem hingkai, aboro ekta ni loge ekta related, ha. Kintu tabo i molo, tamo wngnai maising phaima jora. Tamo wngkha chini sorini blood vessel constriction wngo, blood vessel chikonwi thango. Hingkhe chikon thangkhe naturally in season o blood vessel chikon thangkhe high pressure wngwi thangmano, pressure bari thangmano. Ha, hingkhe jar jono i molo jodi chwng thik moto chamung numung tomung rokno thik moto khe hingkhe ba exposure besi thanda rogo, tabuk to season change wngma jora thanda rok besi nangjak hingkhe hothat khai chini vasoconstriction, chini bwsakni skin rokni joto blood vessel thwi nali rok chikon wng thanai. Chikon wng thangkhai blood flow wngkha besi wng thanai, hingkhe ei je stroke, brain stroke, abo hai rok wngnani chance besi kwbang wngwi mano ta. Hingkhe tai to tension rok tongkhai to pressure rok barinai, bibhinno karono abo bari thangmano. Aborok bo vasoconstriction hoite no wngkha. Abono chwng o molo chwng jate chini sorir susto tongnani. Aboni bagwi chini kotokguli chamung numung rok bo chwng abo hai kheno nai chana nangnai. Oh, chwng o chamung nungmungni kokno chwng tak salainai, tei kaisa kok dugo sabo tong nailaigana. Hello. Hello. Ai, lamsogo sabo wngkha sagra de. Boron sagra de. Ang khe Rabar Bagan Mono Joraini. Oh. Sari takhuk, mung tamo nini? Ang khe emo yak yak rok bojeng bojeng wngjago, hwnkhe bokhorok rok himo aboni bagwi se ang amnini songhoro, madam. Boyos bwswk wngkha tabuk? Boyos wngkha ani 54. 54. Au, belai kheno hambai, takhuk okrano chwng bai kokduk bai kwrwngmani. Chwng o kokrokno salainai khwnai tongdi takhuk, chwng to mol, bo molo bomo hai bemar wngwi man, aboni yakni chwng katinani kokno salai tongo. Omo bo kaisa hoito ba molni bagwi phano wngwi mano, chwng oro borom gwnang bai kok laim salainai, norok nai tongdi pandano. Hambai hinkhe ta. Khulumkha. Khulumkha. Au, chwng o kogo bo phaiano, aboni swkang bo chwng obo haino khwnamani. Hinkhe abono tabuk omo ki baksa omo to boyos bo wngkha takhuk okra. Taisingo kokduk bai kwrwngnai tei khoroksa bo 38 wngkha. Twrwk twrwk khe chakra bwkhak thangwi tongo. Hinkhe obo khe o chamung nungmung oboni bagwi da yakung yak samarok. Chamung nungmung to ekta factor tongo no chini, sorio ja ja imbalance wngo abo ekta chamung ekta role, vital role ekta tongo. Chamung hoito bo chini onek rokom mane. Hinkhe chwng tabo jehetu mol twi kok samani o season o chwng bomtwi khe chamung nungmung abono kwbang khe ma khlai tongman, bomtwi chamung rok chana nang. Abo hai rok chwng kisa sai man tongna nango, abo hai chamung rokno chwng chana nango. Hwnkhe chwng i jorao chwng jekono chamung cha hinbo jate besi khe chaya wngnani digestive power besi. O jorao. O jorao. Hwnkhe chwng nini bibinno rokom bolongni mangso, posu pakhirok mangso rokno chwng chai mano i jorao. Hwnkhe mug dal rok, misri rok, nini mwkhwi kisa amlai hai jati rok. Jehetu digestive power besi barwi tongo, hwnkhe abono khainai chamung rokno bo chwng abo hai kheno bujiwi chana nangnai. Hwnkhe chwng i jorao bishes khai chwng kisa kotokguli chamung no bo contraindication tongo. Bo manwi rokno chwng chaya khai tongnai. Hwnkhe tam hinba onekguli tongo, tamo jemon tabo maising hapaima jora. Hwnkhe tabo onek somoi siyari hai rok kwlaio, thanda wngno. Aborokno chwng avoid khaina nangnai. Salo khai kutung tongo, horo khai tisa kwchang phaio. O je, o kwchangmani je thanda hawa, aborokno chwng avoid khaina nangnai. Hwnkhe khar jatiyo chamung. Ha, chini borok rok bishes khai ei je chakhwi hinwi mui rok chao, chakhwi mui rok chao. Hwnkhe i jorao jehetu digestive power besi, pitto briddhi wngo, jar jonno chwng o khar jatiyo, ha, chakhwi rokno chwng avoid khai cholina dorkar jorao. Hwnkhe chwng otirikto chamung chaya wngnani. Emni se bol briddhi wng tongo, hwnkhe teibo chakha hwnkhe chini teibo bol briddhi wng thanai, hwnkhe digestive power besi. Hwnkhe tei chwng tam khainani, doi chaya wngnani, ini molo. O jora, mol. Doi, tei thok jatiyo, tei fat jatiyo chamung rok, ha, amtwi rok chaya wngnani. Ha, hwnkhe besi sal kwtwng. Bo chwng besi sal kutungo okhor ya wngnani, ha, tei salo thuya wngnani, ha, diba nidra, jeta chwng abono, sal bo bara hinkhe ba o jorao thuya chao. Hwnkhe abo hai khe chwng kotokguli maintain khai tongna nangnai. Tobe khe chwng o season ni disease rokno chwng kati manai. Hwnkhe o season o chwng besi chini tangla thango je, mane maising phaima jora ble. Hwnkhe tamo hwnkhe jotoguli chini ei je langmani rog rok, sas kosto rok, o jinis rok bari thanai. Aw, abo a rog rok kwbang nukjago ta. Vasoconstriction rok wngo ba. Hwnkhe sas kosto rok wngmano, ma upper respiratory tract ni bibinno disease rog rok bemar wngmano. Tai ei je joint pain, he, bibinno bwsak sakrubmani, he. Kisa swkang takhuk khoroksa saka je bini bwsak rok amtwi sakrubmano. Hwnkhe o molo bwsak sakrubma rok bo phainai. Keboni jodi abohai bwsak sakrubma rok tongkha hwnkhe o molo teisa phirogwi phaiphai mano, o mol change wngmani hai. Chwng o kogo haino phaiphirano, chwngno khoroksa kokdugo naisingwi tongkha, sabo tongnai. Hello. Hello. Lamsogo takhuk, sadi boron sahori tong. Ani Kaisa satung wngkha obo hai. Ang yang Gaburi Ratanpur bwkhak Jongparani. Belai kheno hambai, sadi takhuk. Obo hai kaisa tabuk o ruti ritu swlaima hwnmani bwswk boyos rok abo bisi bari. Amtwi a mol swlaimung abo to jotoni sagono effect khlaio, chwrai hoite bura hoite jotoni sagono. Hwnkhe o molo chwng bomtwi khe tongnani abono twino sukrubui chwng tabuk salai tongo. Tei kaisa kok. Sadi. Sadi. Miya lumani wngkha. Hwnkhe tabuk bwsa gwnangwi motokjago, abo kisa ang tangwi motok rok twna muchungjakma kha. Sago bothrai rok de nongkhor chikon chikon. Bothrai kunu rok khe ahai bwsa gwnangwi motogo. O, bithi de charikha, lummani bono kunu bithi rok? Tini ro, tino takarla hospital kwlangwi. Bithi charkha miya rogo, tini bo takarla hospital kwlangwi, bithi rok charkha ta. Bithi charimani ulo de sak motok na bithi charina swkang? Motok khai ta, bithi kamo motok tebo. Tabuk khai bari kha ta motok mani. Tabuk tebo bari kha. Chwraini boyos khe bwswk wngkha tabuk? 2 bosor tiko. 2 bosor? Aw, khwnadi hinkhe, acha, takhuk, chwng o kokno salai tongo, molni bagwi dana, tamni bagwi omo hai. Abo molni bagwi kulum wngwi mano. Hwnkhe tabuk jeta bwsak gwnangwi motokmani hima khai, abo khai, bibinno hygienic problem ni bagwi wng mano, tai sara, kuno skin ni infection chwrai rok ble. Sap sutra jodi khai tonya hwnkhe kuno infection chwrai, boyos kom kho. O karonwi bo wng mano. Boni bagwi no tabuk better khai, sakham nogo twlangwi kisa phunugwi bono chikitsa kaham khe treatment khlai rina dorkar. Aw, hambai. Hinkhe aw chwng chini o kokon twisa haino hinkhe chwng joro dinochoriya himani, dinochoriya bai rituchoriya to ek no kwlai kha. Sana thangkhe mane o dinochoriya hinkhe chwng phungni simi chwng bahai khe sapung chai tongnai. Hinkhe abono o molo hinkhe bomo hai khe chamung bo jorao chana nang. Abono chwng tabuk dinochoriya hinkhe chwng pura phung ainani, ai bwchanani simi teisa horo thunani jora. Abono hwno dinochoriya. Hwnkhe chwng borok khoroksa susto tongna bagwi o dinochoriya no bo chwng sothik bhabe palon khaina nango. Ha, susto tongna khe. Prothomo no chwng Brahmo muhurte bwchana nango. Brahmo chwng o kok haino phai phirano swkang kok chengna swkang tei kaisa kok duk nailaiano. Hello. Hello. Lamsogo takhuk sari boron sahorwi tong. Ang le Sonjit Debbarma. No, belai kheno hambai takhuk sari tam swngmung tong. Ani me dum khai khaklap mane ada. Khaklap sajago. Bwswk balok kha bo? Emne bangmani 3-4 mas hai hang khana. Ai, hwnkhe nwng kunu sakham nok rogo na de naijak kha, na naijagwi bo sawi tongo tabuk? X-ray duibar khaijak ma'am, X-ray duibar khaijagwi ma'am, bithi rok chakha, bithi rok chakha kha hamya. Tabuk boyos bwswk wngkha tabuk nini? Ani boyos hwnkhe 28. 28? Aw, tei khaklap samano karwi tei kubunni kuchukma rok to de tong nini? Logi? Kuchukma rok kwrwi, ma'am. Kuchukma rok kwrwi? Khaklap simi sajago? Khaklap simi sao. Aw, abo sama jorao, mane, nwng bo time rogo kwbang sa, aborok khel de khai naikha? Chamani ulo da na chanani swkang rok? Unlimited no sai, ma'am, iko, mane, mancha phuru khe saka iko twi kutung rok khai mane tai kisa ma tong. Aw. Acha, hingke abono tabuk khakrap samani hingke to abo khakrapni no tam tam somosya wngman abo kisa kaham khe no treatment khlainani investigation khlaina ro dorkar. Hingke tabuk heart pain phano chest pain wngmano, chest pain phano bo wngmano heart ni bagwi phano tai bibinno kuno injury, traumatic injury, bibinno accidental injury, aborok bagwi phano previous ni je kuno agi rogo wngma rok tongkha, kwlaima rok tongkha, aboni bagwi phano omtwi pain wngwi mano, hwnkhe tai heart ni problem rok phai wngwi mano, hwnkhe abono totally abo sakham nogo thangwi doctor bai consult khlaiwi khlaiya sak abono clear abo advice rina muskil. Hingke abono, hingke chwng jate bemar phaiya wngnani je aborok wngya hingke aborokno twino chwng bisi khai Focus ma khainai. Focus ma khainai, nijera tongo, amtwi khai cholina nangnai. Ha, hingke jokhon bemar ekta phaikha hingke chwng kintu abono, ha, chwng akhaino treatment rok khlaiyawi sakham nogo thangwi chwng abo treatment ma khlainai. Kintu bemar phaiya sani se, mane phaiya wngnani wngna bagwi chwng tam tam khaina nang. Abo se chini main dorkar. Hingke abono chwng tabuk dinochorya hin salai tongmani. Hingke dinochorya o prothomono phaio chwng phungo ainai bwchanani. Hingke bo jorao chwng bwchanani hinba Brahma muhurte. Ha, Brahma muhurto, buphuru hin chwng sal kwmani swkang. Ha, sal kana nai tongkha, aboni swkang drop no hino ekta Brahma muhurto. Ha, o jorao chwng bwchanani. Ha, Brahma muhurto no sojja tyag khainani. Tarpore khe chwng tam khlainai, bwchaima pore kheno chwng chini ei je horo thumani, sichaoinai, khinani, sutuinani, ha, ja ja mol mutra di tyag khaina nang. Ha, abo khaina nang. Tarpore chwng tam khlainani, dinochorini third part wngkha, tarpore chwng donto dabon, mane bua hunani. Bua rok hunani. Hingke bua chwng saimano dui bela huna nango. Bo jorao hunani, phungo ekbar hunani, tai chamani pore ekbar hunani. Ha, chwng onek somoi tamo horo thangwi huoio. Ha, kintu e swkang to chwng onek bar no chajago. Hingke abono chamungno bo chwng sob somoi aswk chana uchit ya. Ekta jora romwi chakha hingkai chwng aboni pore brushing khlaikha. Ha, chwng jemon, prai no amtwi, chwng sitong phano chajak twi wngo sob somoi no obo mane o khwi bo chakha, o khwi bo chakha, nukma manwi chana muchungkha chakha. Ha, kintu chwng timely jodi chakha hingkai abo pore chwng brush ma khainai. Khaikha hingke chini, ei je, joto chamung rok bukhuk rogo tongyangnani, moila tongyangnani, aborok amtwi rok khaimano. Khainai. Abo chwng o kok haino hai phaiphirani tei kaisa kok duk sabo tong. Nailaigana. Hello? Hello. Lamsogo takhuk, sari boron sahorwi tong. O, ang da Lamsok Bazar ni da Kosip. Ai, belai khe lamsogo, sari takhuk tam swngmung tong. Ani mung khe Kotesh Chakma. Tei ani boyos khai 40. 40. Ang to endo, o, yang tongkha. Tamo o? Tamo? Yakni o khilang, abo a kai, yakni, bai, bai, kri da. Iko yakung thata. Himkai de abo himkai de bari? Himkai, himkai thwngya ta abo rakhai tongkha ta. Bothrai hai de wng tong? Iko bothrai kunu kwrwi, ekdom iko kwrwi da. Agi kunu kwlaima rok de tong? Agi rogo kunu kwlai ya na to. Agi rogo khela khayo, hota ta iko ati khela tani. Oh, acha. Agi rogo thwngphuru rogo khwrwksa rok. Acha. Acha, hingke abo kuno si rogo phano abo hai kisa wngkha, wngkha na, thwngphuru rogo, thwnglaiphuru rogo. Hingke abono, abo kaham khai treatment kisa khlaikha hingke abo saimanano, ha, hingke tobe khai ta chwng bibhinno rokom massage tongo, exercise tongo. Ha, o, biyam rok chwng aborok jodi khlaikha hinkhe hoito ba kisa, relief man mano. Ha, hingkai chwng kuno massage, khlaioi, tarpore treatment to abo, poila doctor bai no consult khlaio, local doctor bai consult khlaio, sei wise, tam tam khai khlaina nang abo prothom advice nana dorkar. Ha. Sakham nogo thangwi nai, nogo. Hingke abono. Hingke ha, ha, abono, hingke abo chwng specialist jehetu abo amtwi wngkha, hingke, kuno, at first orthopedic doctor no phano phunugwi, borok bai consult khlai nai mano je abo tam problem kha nerve ni na orthopedic problem. Previous jehetu khela dula ni history tongo, hingke abono o jinis guli kisa consult khlainani dorkar tongo specialist bai. Hambai takhu. Ao, hingke chwng mane brushing time ni kok bua dui bar, hunani, donto dabon khainani. Hingke agini dino tamo, shastro tam sajak, ei je, nini nim ni bokong, ha, nim ni bokong rutui tai babul, buphang ni bokong aborok bai brushing khai, wngkha khai bua hu. Bua hu. Hingke tabuk to automatic brush sopaikha, ha, Colgate hai jatiyo bibhinno paste rok sopaikha. Hingke kintu chwng naina nangna onek somoi chwng bwskango je brush mano abono no paiwi chwng bua hu. Atwi ya, o je brush ekdom soft wngna nangnai. He, jate chini kwrak rok wngya twi kwrak wngya twi, jate khe chini bua mari rokno, mane kiri riwi, thwi rok phai riya wngnani. Abono chwng kisa lokhon narwgwi khainai. Hwnkhe tei ei je, dui bela brushing, phungo ekbar brush khaikha, dead cell rok joto nokhor baikha moila rok. Hwnkhe chwng tarpor chakha, tarpor chama pore bo kintu brushing khaina dorkar. Hwnkhe chwng, sadharanto kisa misa chamani pore chwng brush khai, main meal jeta chao aboni pore no brush khaio. Ha, suppose dibor tei hor, ha, hwnkhe horo, khlai, brush khai thukai abo ei je ja ja chini sapungni chamani moila eksate nokhor baikha. Oh. Tarpore chwng tamo, bwslai rokmani. Jiba nirlokhon hino, nirlokhon hino chwng bwslaio bo chini onek dead cell tongwi thango. Hopung chwng, thuwi tongmani salma, aikha hinkhe onek bwslai rogo chini dead cell tongo. Hinkhe o bwslai no bo chwng sap khainani nango. Nango. Hinkhe abo chwng, bibinno rokom dhatu use khlaijago shastro o. Ha, rangchakni, rwphaini, tamani, amtwi khaiwi bwslai rokmani manwi swnamjago, abo bai bwslai rok. Bwslai rok hwnkhe ekdige dead cell rok jemon nokhor thango, temono chini ui je ja cell tongo abo exercise wngo tei bo blood circulation wngo. Tei bo kaham wngo bwslai. Ei. Hwnkhe chwng abo khaina nango. Hwnkhe ei je chwng poila chwng, bua humani kok se khe, bua bo onek somoi, kisu kisu khetre contraindication tongo bua hunani. Tam hi jemon bini kuno rog wng tongkha, sordi kasi rog wng tongkha, bini, bwslaini kuno rog wng tongkha, buani kuno rog wng tongkha. He, kotoguli khetre kintu contraindication bono bua hunani. Aro bo teisa Huyai ma tongnai. Aw, niyom tongo ta aboni bo. Ang onek somoi sai mankha je bua dui bela huna nang hina, ang jekunu somoi hui tongkha ani rog wngphuru hugo ham thai ki jate wngya. Wngya wngnani. Aw, chwng o kok haino phai phirano borom gwnang no kok ma mwthak sinai kok duk nailainai. Hello. Hello. Lamsogo takhuk sadi boron sahorwi tong. Oh, bai, ang khe sini. Sadi takhuk tam swngmung tong. Sadi, khwnai tongo. Oh, bai, ani khe, khaijok hai wngwi nai. Khaijok hai wngwi, motok kangkar bothai hai hai ko bothor wngwi nai. Tei kaisa motok kangkar hai hai babarwi thango. Bo jaga o abo? Eko om phaidi tola o wngkha, kotorma khe wngjago bo. Ei, bwswk balok kha abo wngmani? Balokmani 3 mas hai rok wngkha na. Oh. Motok hai hwnkhe bophor khai phai ulo motogwi tebo abo saharjak twi wng thangta tebo. Oh. Acha. Nini boyos khe bwswk wngkha? Bai, ani boyos hwnkhe 24 wngkha. 24. Acha. Khwnadi hinkhe. Aw, mane obo tamni, abono tabuk, sap sutra kwrwi ni de. Sap sutra. Hygiene chwng onek somoi chwng kam kaj khaio ba bibinno ri chumrokno chwng sap sutra khe chumya. Ha, hingke ei je, kolomtwi rok nango, sweating rok wngo, hingke abo hai ri rokno chwng teisa use khaio. Onek somoi chwng tara hura khlai ri ranmani swkang no chwng abono kisa misa ransukya kho, amtwi rokno bo chwng onek somoi bisingni ri rokno chwng abo hai khe kanwi thango. Ha, kono rokom, thangna dopha kapha khe chwng onek somoi kanwi thangjak tongo. Kintu o je ri abo onek somoi, wngkha wng thango, mane fungal aroni infection hoite no wngo. Fungal infection rok wngta. Hingke abono chwng, ri rok bisingo chwng bwsak bisingo nang tongjaknai ri rokno chwng sap sutra bisi khai kanna nango. Ha, hingke chwng abono, ei je skin disease prothom wngo jeta, abo kintu prothom chini ei je hygiene ni bagwi no wngo. Hygiene kaham khe maintain khaiya bagwi. Tai wngo chini liver disease ni karono wngo. Liver rok, jodi kaham wngya hingkai thwi rok, nini, hamya wng thango. Hingke amtwi hingke bo chini skin disease wngo. Hingke takhukni jeta sama to kaisa spot o jehetu bini abo. Ha, abo ekta, treatment kisa khlai di. Kaham khe manai lai. Manai lai. Aw, tei kaisa kokduk tongo, sabo naising tong naigana. Hello. Hello. Ei, sari takhuk. Yakung kiyoro. Sorry. Umor khe bwswk takhukni? Ani khe tabuk, 38 bosor. 38. Aw. Khwnadi hinkhe. Hinkhe abono chwng tabuk Aw, khwnai tongdi takhuk, nai tongdi. Oro chini takhuk je phone khaina jotono motamoti middle age ni. Ha, jotono khe tabuk middle age o chini jodi aswk rog suk bemar rok phai haphaikha hinkhe chwng bahai khe chwng kam kaj rok khainai. Ha, that means chini conscious sastho somonde, sak ham somonde chini sochetonatani obab. Jar jonno chwng susto tongnano swkang ma chai tongnai. Aboni bagwino chwng susto bahai khe tongman, abono twino chwng rwgwi bisi sao. Tai phano takhuk songni request bemar no twi kisa kisa chwng advice rinai. Kintu purata treatment no chwng oro achugwi chwng sai manglak. Ha, kisa chwng just guideline simi rimanai. Je bomtwi khai chwng tongna chanani ba tam khainaina bwskango. Hingke abono hingke chwng middle age o chwng obo hai disease rok wngo. Hingke ei je tabuk bini bwsak samani hinmani samani abo heredity karono bo onek somoi wngmano bwsak rok. Aboni swkang bo chwng omo haino kaisa kok duk mankha, bini bo omo haino 30 nogono age bo. Abo haino age rogono wngo. Hingke ba kuno rokom previous injury history tongkha hingke bo wngmano ba body ni kuno blood ni kuno somosya, jemon ei je uric acid, tai hingke borok o sal brum brum je samung khai chai tongmani, aboni bagwi bo da hairok wngwi mano. Aboni bagwi bo wngmano, aboni bagwi bo chwng onek somoi kam khlai thani rogo chwng abo onek somoi siya. Even chwng onek somoi ri chum chum phuru bo amtwi rok wngjagwi mano, je achomsa sir rogo kuno jaga ekta atomsa sotonjak tei rok. Sotonjakma hai rok wngjago. Amtwi khetre bo chwng abo hai khai samani rok wngwi mano. Pain jinista wngkha abo bibinno karono wngwi mano. Ha, body pain. Hingke abono pain no chwng abo relief khaina hingkai chwng at first treatment no dorkar, bo karonoi wngkha abono chwng poila sukrubui saimana nangnai. Aw, aw. Hingke borom gwnangno sanai chini bwkhak to tabuk jora to thangwi tongo twrwk twrwk. Hingke ba abono chwng bathong khe chini kokno ma salai sinai. Abono, aboni ulo chamungni. Dinochorya khaina thangthani chwng tabuk ei je bwslai hunai, tarpore onjon proyog hinsao, ha? Buaro hubaikha, tarpor bwslai rok baikha, tarpor khe chwng onjon proyog. That means mokol poriskar khainani. Ha, chwng bwrwi rok onek somoi eyebrow rok phulo, ha, ja ja, hingke abo hai rok chwng khainani. Hingke tarpore khai, ha, tambul sebon hinsao. Tambul sebon, dhumropan, noisyo, ha, chwng onek somoi, chwng onek somoi biri cigarette hai rok nungo. Kintu abo hai ya je, jeta health no wngkha kaham khainani, abo hai jatiyo noisyo dhumropan khainani. Hingke tai tambul, ei je kuai chamani. Kuai chakha hingke chwng onek rokom onek kichu rio. Abo hai ya, jeta health ni chwng kamo nangnai chini bukhugo, ei je hopung tongmani bukhuk rogo baje smell, hamya smell rok phai yangnani. Tam tam ri chwng jaiphol, joitri, lobongo, elachi, abo hai rok riwi kuai chwndwi riwi abo just kicha sanani tambul sebon. Borom gwnangno haino hai kok sama mwthagunai kok dukna lainai. Hello. Hello. Lamsogo takhuk, sadi boron sahorwi tong, te tam swngmung tong? Ang khe Teliamura Duskini sa tongo. Sadi. Ang swngna muchungma khe nono je boyos komo tamni khai, tamni bagwi jati bwkhwnai phu abo kisa swngna muchungmani. Takhukni bo boyos bwswk wngkha tabuk? Ani umor hwnkhe 32 years. 32. Nini bo da bwkhwnai phurwi tongkha? Bwkhwnai phurwi tongkha, hinwi. Khwnadi hinkhe, belai khe hambai kok duk bai manchumani. Chwng jate sorir susto tongnani, abono twi jehetu salai tongo. Jai hok, takhuk jeta bwkhwnai phurma kokno sao. Ha, bwkhwnai phurmani abo ekta bo onek somoi abo bo ekta heredity ni bepar tongo. Kebo ba kom heredity tongma bai kom boyoso bwkhwnai phuro. Ha, ba kom boyoso bo bwkhwnai kogo onek somoi heredity tongma bai. Abo hai rok wngo. Hakai chwng jodi heredity bo kwrwi wngkha, khe ei je tension, ha, tension kaisa sob somoi chwng wanamani borok. Wanamani, wansukmani, ha, hakai abo hai rok besi, hinkhe chini ei je okal pokkota, mane daktino bwkhwnai phuru, tension, Hwnkhe tension hoite chini ja ja body ni supplement je je jaga jaga body je je body o je rokom supplement wngnani. O abo lack of body supplement borok o jaga thik bhabe supply ri manya. Hwnkhe abo haino ekta condition toiri wng thango, jar jonno chini bwkhnai rok bo abo hai khe phuru. Ebong bwkhnai rok bo onek somoi koknai, abo hai rok. Mane o bwkhnai dati koknai rok ta amo hai. Hwnkhe abono takhuk no, abono chwng tabuk at first advice khe jate kono rokom tension nai wngnani. Tai onek somoi chini twi ni bepar rogo bo tongo, bwkhnai kokmani, tai bwkhnai phurmani, onek rokom karonwi no abo wngwi mano. Hwnkhe chwng abono nearest kuno sak hamni doctor rok bai thangwi discussion khlaiwi jate diagnosis khainani, bo karonwi bini abo bwkhnai phur. Tamni bagwi ba aswk tamni bagwi aswk dakti phurkha, abono kisa dorkar. Aw, hinkhe chwng tabuk oro mane kwai chamani je tambul sebon hin chamani. Aboni ulo khai tamo rok khainani? Abono ulo khai chwng obhongo, mane bwsakno malis khainani. Bwsago massage khainani. Kono medicated oil tongo, bibhinno rokom bithi jatiyo thok rok, massage oil. Wngya khe simple hoironi thok bai body no massage khainai. Somosto body o. Ete tamo nai chini body ni skin ni joto blood vessel, joto nerve cell, nerve abo joto active wng thanai. Hwnkhe skin o blood supplement bari thanai. Thangkha hwnkhe chini skin healthy wngnai, skin ni ekta elasticity thik tongnai. Hwnkhe chwng obhongo o jinis no khainani. Abo khaibaima pore kheno chwng tamo khainai byam. Byam to onek vast chapter. Hwnkhe byam ni bisingo chwng kotoguli chini free hand jeta jeta ani health ni bagwi, ani sorir ni bagwi, suitable. Abo nai kotoguli chwng abo exercise khaikha just for body movement, chini somosto body elasticity jate thik tongnani. Abo bagwi chwng kisa byam khainani. Tarpore khe chwng tamo khainani, abo pore kheno chwng tukunani, snan. Tukunani. I molo khai kisa sob somoi isodusno twi, mane twi kisa tungrurugo khe tukunani. Tungruruk bai tukunani. Mankha hwnkhe ba bath tub hai, tub hai rogo chwng mane totra jora khaiwi tukunani. Twi tungruruk wngkhu khlaiwi. Hwnkhe abo hai khe tukunani. Ei je snan ni tukumani bisingtwi kintu chini borok rokni mind freshness phaio, tai ayu briddhi wngo, tai chini chana muchungmani khida rok, appetite rok bario. Bana tukumani bisingtwi no ta. Abo tukumani bisingtwi. Jar jonno chini onek somoi chwng tabuk maising phai tongma jora rogo chwng kwchango hinwi chini, chwng nije phano onek somoi amtwi khlaijak twi wngo. Tukuya wngo. Hwnkhe kintu ei je tukuma je bwswk upokarita abo chwng regular tukukha hwnkhe chini onek sorirni onek kichu halka wngo. Aw, chwng o kogo haino phai pirano tei kaisa kok tuk nailaini sabo tong. Hello? Hello. Lamsogo boron saharwi tong sagra di. Ang Tejamra Duskini, Bwsai Soda Para ta, Duski Bazar ni. Da, sadi tam sumung. De ani bwsago mane khaichoma khaiwi tongo. Kisa kisa mane mo mota mota. Kwbangma jaga de. Bwsa bisi to bangya, buthuk buthuk wngno, bwtang rogo kisa kisa wngo, bai yakungo tei yakung rogo kisa kisa buthuk buthuk wngo. Khaichoma khaichoma wngo da. De molom to ang kwbangma molom phulkha, jemon Biclomint phulkha, Cubeta phulkha, hingke tei Clinic se bo phulkha. Char pasta molom phulkha, abo hamya da. Hingke motom ma kisa kisa hamwi tongo. Hingke ang wngwi rwkhai, ai thangya. Acha, acha. Acha. Abo bagwi ang saimana bagwi call khaikha naikha, aro sakham phano bo. Abono chini sago chwng tini discussion wngkha, chini sago jate bemar phaiya wngnani bomtwi khe tongkhai, amono twino chwng sukrubai bisi salainai. Tai phano thik ase, ei je tabuk ani, tabuk takhukni sorio je skin disease jeta wngmani, jeta, abo kintu chwng onek somoi chwng sap sutra khe tongyani bagwi wngmano. Ha, hwnkhe chwng emon jagao twi para rogo tongnai rok chwng emon hamya jagani twi rok bai tukujak twi wngkha, ba hamya ri chumno chwng kaham khai sap sutra khai chumjakya wngkha, amtwi rok karone bo chini skin disease wng mano. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo, chwng chamung nungmungo bo kisa sotorko khai chana. Skin disease chwng jate wak bahan chwng chini borok rok besi wak bahan chajak tongo, ha. Wak bahan joto kom chai mano, toto kaham. Wak bahan kintu skin disease bari rwo. Hwnkhe jara jara skin disease twi suffer khainai, borok jate wak bahan chaya wngnani. Mane chini chamungo bo skin disease ni kwbangma bo tongo, sana thangkhe. Abono, hwnkhe tabuk takhuk jehetu abo skin disease bo, onek bithi rok phulka hin sao. Thik ache, jai hok, tabuk, abo doctor bai no consult khlaio, bithi, ma phulnai abo. Tam hinba abo, tabuk chwng oro studio achugwi chwng abo hai khe advice riwi bo takhukni bwswk benefit wngno chwng sai manya. Jar jora, borom gwnang belai kheno hambai je kokduk bai kwrwngnai. Tabuk, borom gwnangno abono sana muchungnai khe chini jora to paithak bwkhak thangwi tongkha. Hinkhe chwng je o dino choriya bai, ritu choriya mani. Jesa joto ritu ono chwng omo hai, mane dino choriya ni rules da palon ma khainai. Ha, dino choriya to chwng as it is bobong pore bobo khainani. Salo sapung. Ha, tuku bai kha. Tuku bai mani, tuku mani bo onek upokarita tongo, tam tam. Ha, hwnkhe tarpore Hwnkhe amo, ritu choriya, mane molo ki joto molo no omo hai khe chole? Na, na, protek mol swlai mani je, protek molo juda juda tongmung chamung raida. Juda juda tong phiro. Jemon tamo i masingni molo kintu chwng jemon kisa twi kutung tung ru khai, warm water bai tukunani, ebong ri chumbo chini tung ru ru ri chum rok ma kannai, chumnai. Mane je jorani je mol ni mol. Chini wngkha khe na. Hwnkhe chwng onek somoi to ei je dinochoriya tabuk ang sakha je biyam ni pore tukunani. He, obongom pore biyam, biyam ni pore snan tukunani. Hwnkhe tabuk chwng masing jora hino onek somoi tukuyawi no chwng ha mairok chajak twi wngo. He. Mane salbo bara hwnwi. Hwnkhe ete tamung nai chini ui je jeta jeta tukukha hwnkhe chini upokarita wngo, kaham wngo. Aborok onekta kintu kati thanai. Jemon appetite bari rwo chini, tukukha hinkai. He, kha srang rwo, appetite bari rwo. He, hingke o jinis, ha, ang chakha, kintu ani appetite jototuk barina kok, aswk bari phano tongmano. Jehetu ang ekta system break khaikha. He, dinochoriya ni ekta system break khaikha. Abono, protekta system no chwng sothik bhabe khlai thana khlai thangkha hingkai chini body balance tongnai. Body balance tongkha hingkai chwng easily jekono disease no chwng control khainani, katiri manani chini body o chwng automatic toiri khe mano. Chwng haino hai paithak kaisa kok tongna lainai sabo tong, jora bo kisa ba. Hello. Lamsogo takhuk sari boron sahorwi tong. Sari takhuk tam sung tong. Sadi. Tamung? Tamung? Sas kosto. Bomtwi khe problem wng abini abo hangma? Langma nahar maya deng kaham khe? Emne kusu phang de ekdom o tami thani ekdom, ekdom abo nang sana sini yang mo. O kusu khai o hama pho pho abo somini no joto molo de ung. Ekdom kosto wng jak bo. Joto molo de ung tong abo sob somoi. Abo iko ta na masing phai khe wngo amtwi rok de. Mane bo jora o kwbang nukjak bo kusuk mani. Bo jora o wng tong abo i masing phai khe no wngo. Bini abo tang o, joto somoi wng ma wng tongkha. Tang bo wngo, masing o bo wngo. Hwnkhe doctor phunukha, hwnkhe bithi khe charikha, hwnkhe o ma chapa de bukhugo, school o thangkhe hadulung manjak rok wng sakha ta. Hwnkhe atwi to use khainai. Hwnkhe to phano kusugo, bithi chari phano atwi hor ya ta. Acha, hwnkhe abono chwng abo hai rok wngwi mano chwng onek somoi ei je allergy. Abono dust allergy ba bibhinno, season change hinkhe bo chini abo hai wng mano. Ha, hwnkhe abo hai rok karono bo ei je, sordi kasi abo hai rok wng tong mano. Otherwise, wngkha body immunity power, immunity power kom wngkhe bo Jekunu somoi bo jekunu virus bai attack wng mano. Mane doti no ruk bai kwphai thango ruk bai kwphan thang mano. Ahai khai bo wng mano, hwnkhe bini, sas kosto abo, abo doctor bai kaham khai kaham jaga, sakhamo twlangwi kisa abono, naikolwi kaham khai treatment khlaina dorkar no. Hwnkhe abono tei phino chwng sao je ui je bono kisa, kutung jinis thanda rok chariya, thanda rok manjak riya, ha, da ba hadwlwi rok manjak riya, ha, atwi rok khai tonna nangnai bono. Ha, tai chamung bo onek somoi emon, allergic jatiyo, motokjanai jatiyo chamung rokno chwng chariya wngnani. Hwnkhe chwng onek somoi onek motokjanai manwi rok chao chini, chamani dish o tongo, jemon, batima hindi, malnai, tamo phantok rok. Phantok rok hindi, motokjanai, hwnkhe ba thabadia rok. Tai, muiya rok, muitu rok. Amtwi chamung rokno bo kisa avoid khe ma charinai bono. Sudu chwng bithi simi charikha, hamrina bagwi chwng abo simi ya, kintu chamung nwngmung rokno bo kisa swlai rina nangnai. He, abo hinkhe, teisa dakti no chwng rokno bemarno katiri mano. Oh, hinkhe chwng taisingo abono salaimani, hinkhe masing je o jora rogo chwng je salaimani o dokkhinayun. Hinkhe chwng a jora rogo, mane dipor jorao thuyaui tongnai. Diba nidra thuyana. Tabuk chini kha pitto briddhini jora, in jorao chini, mane, digestive power besi, ogni briddhini jora. Ha, hinkhe abono chwng chamung nwngmungno control khe chana nangnai. Chini borok jemon chakhwi besi chao un jora, mane moya mama manthokma jora chwng nijebo, ha, chakhwino hamjago hinwi chajak twi wngo, ha. Kintu chwng jototuku avoid khai choli mano toto kaham. Oh, hinkhe chwng o jorao tabuk romdi masing mol phaido, o ritu choriya o chwng je abo swlaijak tongmani. Hinkhe o jorao mane dino choriya bo swlaijak thanai. Dino choriya bo swlaijago to, o chamung nwngmung rok swlaijak kha. He, jeta je ritu o, jeta salo bo khaimani pore bo, jemon, bo thuma bwsakha Brahma muhurte, tarpore, ei je mol mutro tiyag khaikha, khikha, sutuikha, o system, abo kintu tongnai no, continue tongnai. Sudu chamung nwngmung, tomung, kanmung, aborok kisa kisa swlaijak tong phainai. Ri chum rok, tukumani twi rok. Tukumaro twi rok, he, abo hai rok. Hingke abo hai khe jodi chwng body no jodi chwng maintain khe choli mankha hingkhai, kotokli lifestyle disease no chwng easily kintu abono eradicate khai mano ebong chwng abo hoite hasalo, bemar hoite hasalo tong mano. Hingke, abono chwng tabo ei je ritu choriya hinwi chwng tini saka, dino choriya. Abo hai tebo, chini Ayurved shastro chapter tongo, onek chapter tongo Chorok Samhita o. Jemon, ahar, chamung, chamung nwngmung, bomti khe chanani, bo manwi ba bomti, abo hai rok bo onek kichu tongo. Chini, chamung bo teisa mol ni logi, teisa mol ni logi abo pherlaimung tongo. Hingke bo chamung ni logi bo chamung no chaya wngnani abo hai rok bo tongo. Hingke abono total bepar ta chwng jodi, chini Ayurved shastro mote jodi chwng nijeno, Cholirwi mankha hingkhai chwng asa khaio chini borok rokno chwng bemar hoite katri manai. Aw, hingkhe chini jora to pai tongkha, hingkhe o nai paithak jorao je nai tongnai lukurokno o jora rogo masing phai tongtwi jora rogo bomtwi haikhe tongna chana na jora kisisani bagwi kaisa kok kwcharmung kwlang thana bagwi borok bwnangno koi. Abono chwng chini nai tongnai takhuk bukhurokno abono kok kwcharo je chini sorir se asol. Chini sorir susto tongkhai se, chwng ja khainani khlai mannai. Kintu abono kintu i masing molo chwng jate, chini bemaro happaiya. Tabuk i je mol swlaima jora, ha, i masing swlaima jorao chwng jate, chamung nwngmung rokno chwng sothik khe chanani, Ha, ang ja ja chwng tabuk ritu choriya chwng ja ja sai khna rikha, abo hai rok khe jete cholinani. Hingkhe chwng bemar hoite katri manai, ebong chwng, chini, ei je economic, arthik, onek somoi bemar wngkha khe chini rang ri bo chini, khorcha. Hingkhe abono chwng arthik, khoti hoite bo chwng relief manai, tension hoite bo relief manai, jekono kaj kormo khaithani chwng khariwi khlai manai, bemar phaikha hingkhe to chwng bemar sori tong hingkhe chwng kono kamno no success babe khai manya. Jar jonno takhuk bukhuk songno abono saklaio, chini sak hamno swkang chwng ma naikolnai, sakno jate kaham khe tongna bagwi abono main. Belai kheno hambai borom gwnangno, je nai tongnai lukurokno bo abono borok khakao, norok bo je mansak saimankha na, bahai khe chwng chini o mol swlaima jora rogo eba khe mol Bo molo bahai khe tongna nang, chwng tini oro masing mol phaitwtwi o bahai khe chini tomung chamung eba khe salbrumni chwng phung aichukni simi bachaui horo thuyasak jora. chini je aro o kaisa kaisa raida khe phaimani bomo hai khe tongkha hinkhe chwng bemarrokni yakni katiwi mannai. Chwng jeswk mansak chwng tini oro jora kisani bisingo no sukrubui salaikha. Phainai hati rogo teibo kubunni kokrokno twinai tei bemar juda juda kwbangma tongo. Chwng a bemar manjakya wngma twi khe bahai khe wngkhai, bahai khe treatment eba khe bo jorao bo bemar phai aborokni yakni katiwi tongna twi no chwng amo hai khe koklam kwbangma salainai. Phaidi hinkhe chwng jora kwrwi hinkhe ba chini pandano chwng orono ma mwthang laisinai. Paithak jorao borom gwnangno haino khulumung yapharwi, jotono no khulumung yapharwi no o pandano tinini bagwi orono mwthang laikha.